болесной муки, будь милосердный до нас и до чего света. для Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до чего света. для Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до чего света. для Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до чего света. для Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до чего света. для Его болесной муки, Будь милосердный до нас и до чего света. святый Боже, святый несмиротный, Смилуйся над нами и над всем светом. святый Боже, святый мощный, святый несмиротный, Смилуйся над нами и над всем светом. святый Боже, святый мощный, святый несмиротный, Смилуйся над нами и над всем светом. покровки вода и пророкова, мы святейшее сердце Иисуса Христа, как видите милосердности для нас. Доверяем Тебе. Покровки вода и пророкова, мы святейшее сердце Иисуса Христа, как видите милосердности для нас. Доверяем Тебе. Покровки вода и пророкова, мы святейшее сердце Иисуса Христа, как видите милосердности для нас. Доверяем Тебе. Если, Доверяем Тебе. если, Доверяем Тебе. если, Доверяем Тебе. Виталика Божьей милосердности. Кира Эльвисон, Христа почуй нас, Христе, выступай нас. Отче с неба Божия, Смилуйся над нами. Сын звался свету Божьему, Смилуйся над нами. Духу Свету Божию, Смилуйся над нами. Святая Троица один и Божия, Смилуйся над нами. милосердность Божия, безмерная годность Творцу, Доверяем Тебе. милосердность Божия, наибольшая досконалость Вцепителя, Доверяем Тебе. милосердность Божия, неспостигальная любовь Святителя, Доверяем Тебе. милосердность Божия, света таинства Святой Троицы, Доверяем Тебе. милосердность Божия, проявление наивеличшей эмоций Пана, Доверяем Тебе. милосердность Божия, устворение Духом Небесным, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как отличие нас от лица до основания, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как охопливая весь свет, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как одорвая нас несмиротным життем, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как оховывая нас от заслуженных каров, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как вздымая нас для счастья греху, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как оправдывая нас условий утиловленных, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как исходит из ранов Христовых, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как исходит из сердца Иисуса, Доверяем Тебе. милосердность Божия, как дает нам на святейшую Марию Панну за мать милосердности, Доверяем Тебе. милосердность Божия в объявлении таинницы Божьей, Доверяем Тебе. милосердность Божьего установления повсюдного Костела, Доверяем Тебе. милосердность Божьего установления святых сакраментов, Доверяем Тебе. милосердность Божия перед усим сакраменте просто и покаяния, Доверяем Тебе. милосердность Божия сакрамента алтаря и святарства, Доверяем Тебе. милосердность Божия покликания нас без святой веры, Доверяем Тебе. милосердность Божия навертания грешников, Доверяем Тебе. милосердность Божия посвящения справедливых, Доверяем Тебе. милосердность Божия в удосконаливании праведников, Доверяем Тебе. милосердность Божия в утешении хворых для хворых и терпящих, Доверяем Тебе. милосердность Божия в утешении измученных сердцем, Доверяем Тебе. милосердность Божия надея для тех, кто роспачет, Доверяем Тебе. милосердность Божия для сподорожничаю всем людям за всюду и всюду, Доверяем Тебе. милосердность Божия смотрящая нас ласками, Доверяем Тебе. милосердность Божия спокойно мирающая, Доверяем Тебе. милосердность Божия небесная роскошь исполненная, Доверяем Тебе. милосердность Божия прохолодная полемка душу чувствованную, Доверяем Тебе. милосердность Божия корона всех святых, Доверяем Тебе. милосердность Божия неисчерпная кривица чудов, Доверяем Тебе. Братья Божии, и тепловидная и больше милосердность, у откровения свету напряжи, Братья Божии, милосердность, охраняй себе за нас в часе кожи святой, Выслухай нас, Пане. Братья Божии, пусть Господь милосердность отпускай грехи наши, Смилуйся над нами. милосердность Божия понад все его справы, Тому милосердность Пана прославлять будем навеки. молимся. Боже, милосердность Твоя безмерная,
каждый выпустил Господь, глядь на нас ласкаво и помножь у нас сподівання Твоих милосердия, как мы николи у самых великих тяжкостей не поддавались роскошь, а и за все довером сражались из Твоей воли, якой есть сама милосердие, распала наша милосердие. Благодаря милосердности, и с Тобой, и Духом Святым, оказывай нам милосердность Твоей. Аминь. И Отца, и Сына, и Духа Святого. Аминь. Дякую всім Новоход спел номер 341. Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на гэтай Евхаристыі, мшы святой. Кожную неделю в особливий спосіб збираємося на супольной молитве, на встрече с живым, правдивым Богом. Сегодня наша радость тем полнейшая, что будем свидками сакраменту Хроста. Двое деток долучатся к нашей супольности парафиальной за детки, за семьи. Хочем особливый способ сегодня молиться и просить всех потребных ласк, дорогие. Дорогие батьки,
na początku tej dzisiejszej uroczystości pytаю się was, jakie imię wybrali wy dla swoich dzieci? Czego wy prosicie u Kościoła Bożego dla Darii i Maksymiliana Michała? Дорогие батьки, просят росту для ваших детей. Те усведомляете вы, что принимаете на себе обовязок выховать их у веры, как заховываючи Божие заповеди, и не любили Бога и ближнє, як нас научил Иисус Христос. А вы, крестные, те готовы допомагать батькам этих детей выполнять их обовязок. Дарья, Максимилиан Михал, Kościół Boży, chrześcijańska supольność przyjmuje was z wielką radością, a do imię poznaczają was znakiem krzyża, a poświęcenie tymże znakiem Chrysta Zbawcy was poznaczyć baćki i chrostne. Как угодно удельничать в этих святых таемницах, просим доброго Бога за все наши грехи и праведности. Споведаюсь. Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог, всемогутний, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане,
Kiedy świętую mszu odprawiają ręce, modlicie się o Bożym błogosławieniu, wiece Matki Bożej, wyrażenie składanej życiowej sytuacji. Молим Cię, Boże Stworzyciel i Włodaru всего światu, глянь на нас и да поможи нам служить Тебе всем сердцем, как мы могли познать Твою милосердность, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарец уедности Духа Святого, Бог позуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог открыл ухо мое, и я не заперечил, не отступил назад. Плечи свои я подставил тем, кто бьет, и щеки свои тем, кто выдирает бороду мою. Обличия своего я не отвернул от гнева и оплевания. Пан Бог да помогает мне, тому я не соромлюся, тому зробил я твар свой, як твердый камень, и ведаю, что не зазнаю сорому. Близко той, хто мене оправдує. Хто ж захоче справчатися со мною? Станем разом. Хто мой обвинувавця? Нехай подійде до мене. Вось Пан Бог допомагає мені. Хто ж той, хто осудить мене? Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Буду ходить перед Паном на земле живых. Буду ходить перед Паном на земле живых. Люблю я Пана, бо Он почул голос моих молитв, бо Он схилил ухо свое до меня, в день, коли я кликал. Буду ходить перед Паном на земле живых. Окружили мене пауты смерти, путы такими знайшли мене. Знайшов я нещастя і утіст. Буду ходить перед Паном на земле живых. Але я покликав ім'я Пана. Пане, вирятуй душу мою. Буду ходить перед Паном на земле живых. Пан ласкавых и справедливых, наш Бог милосердный, оховывает Пан простодушных. Я знемогал, и Он уратовал меня. Буду ходить перед Паном на земле живых. Бо Он вырятовал душу мою от смерти, очи от слез, ноги от упадку. Буду ходить перед обличием Пана на земле живых. Буду ходить перед Паном на земле живых.
посланні святого апостола Якуба. Якая карысць, браты мае, калі нехта кажа, што мае веру, а ўчынкаў не мае? Ці можа вера збавіць яго, калі брат ці сястра знаходзяцца ў галечы, не маючы штодзённай ежы, а нехта з вас кажа ім: «Ідзьце ў спакоі, грэйцеся і насычайцеся», але не дасць ім неабходнага для цяпла, то якая з гэтага карысць? Так і вера без учынкаў мёртвая сама па сабе. Але нехта скажа: «Ты маеш веру, а я маю учынкі, то пакажы мне веру твою без учынкаў, а я пакажу табе веру з маімі учынкамі». Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, Нехай я не буду хвалиться ничим, окромя крыжа Пана, раз якого свету крыжаваны для мяне, а я для свету. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час Jezus со своими учнями пошел у вёски Цезареи Филипповой. По дороге и он пытался у своих учнів, кажучи їм: «Ким люди лічать мене?» Яни казали йому: «Яном Хрестителя, другие Іллею, інші одним з пророків». А він спитався у їх: «А ви ким лічите мене?» Петр сказав йому отказ: «Ти Христос». І згадав їм, як нікому не казали про його. І почав учити їх, що Син Чоловічий повинен шмат витерпіти і бути откинутим старейшинами, першосвятарами и книжниками, и быть забитым, и на третий день воскреснуть. И казал про это открыто. А Петр, отвевший его у бок, почал докарать его. А он, повернувшись и поглядевший на своих учнев, докорил Петра, сказавши: «Отойди от меня, сатана, бо ты не про Божие думаешь, а про человечее». И покликавши на толк, разом з учнями своїми сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, нехай отречеться від себе, возьме криж свой і йде за мною. Бо той, хто хоче життя своє урятувати, загубить його, а хто загубить життя своє для мене і Євангелія, той урятує його». Это слово Пана. Сідайте. Вероничка і Артем, пішли місце. Сідайте. До нас приготоване. Я сьогодні на початку задам, може, питання. Ласка, скажите мне самую расповсюдженную, самое простое определение, дефиницию молитвы. Что такое молитва? Так, громко, как я почел. Анджей, что вы сказали? Так, ладно, пожалуйста, соромитесь, а? Добро. Дайте, я памятаю, как что маленький, когда меня учили катехезу, то так на так и говорили, что молитва – это размова с Богом. Когда я уже подрос и пошел в семинарию,
To mnie dalej tak uczyli, w tym sensie, że to dalej ja poznawał i odkrywał, że modlitwa to rozmowa z Panem Bogiem. I jak świata, tak naprawdę uczycie innych, uczycie tej prawdy, że to modlitwa to rozmowa z Panem Bogiem. Się nie budu zmieniać, czy coś budu mocno insze, ale chciałbym zapytać każdego z was, kiedy wy все мы принимаем за определение, да, что молитва – это размова Пана Бога, то как має выглядеть размова? Что в ее повинно укладать? Что она в себе несет, эта размова? Диалог. Цудовно. Ну и тогда скажите мне еще на одно питание сегодня. Что Пан Бог вам сказал за минулый тыдень? Что нам Пан Бог сказал за минулый тыдень? Коли это диалог, и коли это размова, и коли я молился, то что я Пана Бога почув? Это вельми важно, bo zdaється сапоти, а что так naprawdę? Что это значит, что Он до меня промовляет? Что это значит, что я могу слушать Его, открывать Его слова, ловить их своими ушами, сердцем, еще? Может быть так, что заправды человек молится, и вельми шмат, и будет лечить, что вельми побожный. Однако это будет только в одном кierunku. Это будет и раница, и вечер, и różaniec, и wianoczek do Bożej Miłosierności, i kniżkę jakąś poczytaj pobожную. Ale pytanie, czy coś z tego poczują dla siebie? Wiemy tak konkretnie. Конечно, Пан Бог не промовляет до нас, ведаю, анёлов присылает теперь, и голос мы чуем, хотя с этим то есть такие оповед трошки смешные, семинарии, там один святар мне расповедал, думаю, что правдивый, когда еще не распочиналось, только первый курс приехал, ну, когда думал, что еще там не было уже упорядковано, еще ремонты шли, они что-то працевали. Ну и каплица так само было, что не все забудовано, есть певное пространство, и один из этих клериков любил молиться по ночам. Ну, aby sobie молился, ale wiadomo, unочі не выспится, в день хоче спать, до конца там не робить, все, что треба, засинає. Ну, то и вирішили його трошки повчити. І коли він ось так собі молився там, молився собі у каплички, можна вийти у закрыстя. Спокійно вийти, спокійно. Не, у закрыстя, вийти. Ви потрібно не видите. І ось коли він однойчі вже молився там собі, там уночі, ну, взяли трубу, и в эту трубу таким голосом «Яна!» Ну, это спал, хочет, что ж это такое, где тут, говорит, ну, и снова «Яна!» Ну, побожный клерик, который отказывает, так, як у Біблії каже, говори, Боже, слуга твой слухає, ну, хлопця йому, дурню, йди спать, бо завтра виспане не буде. Kiedy Bóg nie będzie do nas promować może w taki sposób, w tym sensie, że my będziemy jakoś tak czuć ten голос, гони. Однак же Он промовляє до нас. І питання, як ми маємо це почути. То в першу чергу, звісно, про натхнення. Це самий простий хіба спосіб. Ті думки, які народжаються у нас, які не проявляються, добрі думки, чогось. Це голос нашого сумління. Це те, що так само говорить нам, що треба щось зробити, або від чогось відмовитися може. Це, звісно, другий чоловік, який так само на моїм шляху життєвим спотикаю, який конкретно може бути вінстуном Божого Слова, яке я маю почути і прийняти. Це, звісно, Святое Писання. Коли я почуть, це значить, коли це слово доконулося до мене, доконулося до мого серця, як воно переміняло нас. І погодите, ви що, що Бог до нас говорить, це не буде, не ведаю, А4, теперь картка, на якій там ще буде записано, що і як. Скорее всего, в этом мы почуем якісь просто 2-3 слова «Иди до споведи». Народится у меня такая думка, бо може справді я вже давно не был у споведи, мне пора поєднатися з Богом, бо просто не могу повністю удільничати в святій душі. Може це буде якесь натхнення, як потелефонувати комусь, з ким вже давно не розмовляв, хто сумує по нас, хто потребує може нашого часу.
Гэта можа трэба было пачуем, што трэба можа камусьці прабачыць. І так далей, і так далей. Гэта будзе пэўныя можа пэўныя заданні. Але як ж важна, каб чалавек быў адкрыты на гэтае натхненне, адкрыты на гэтае словы, каб яны не прайшлі яны побач. Бо можна сказаць, пачулі, але не цяпер, пазней. І адсюль вось гэта, чым мы чуем на малітве, калі гэта дыалог, тое, што да нас Бог гаворыць. Чым мы адкрываем гэта натхненне, чым мы за імі ідзем у нашым жыцці. Гэта першае. Другое, на што хацелася б сёння звярнуць увагу, яно вынікае, в прынцыпе, з першага, будзе раз пачатае. Можа распачаць, маю вось новы такі браслет. Фітнес моладзь падаравала на дзень нараджэння. Цяпер з такім намёкам ksiądz бяжы, не займайся спортом. Ведаю, што трошкі бегай, то адсюль думаю вось гэта. Ведаеце, і адным з такім распаўсюджаным, напэўна, з відаў практыкавання спорту чи бегу, гэта бег трустой, джогінг, так званий, напэўна, чулі мы такое, да? По-нашему бег трустой, да? Просто там помаленьку сабе чалавек, не мучаючыся моцна, попросту бяжыць сабе гадзінку, так, сколько ён патрабуе. І па Мінску, напэўна, ёсць шмат такіх людзей, якія там зранку, калі замчы свято ідут, ужо бяжаць прасці. І ведаеце, гэта не прафесійны якісьці бег. Гэта так сабе, вось я вызначыў сабе і туды пабяжаў. Сёння хачу туды, магу туды. Гэта не звязана з някім ні месцам, ні часам, просто у любы момент. Ведаеце, што можа быць так, што часамі хрысціянін сваё хрысціянства видзіць штосьці падобнае, як такі вось бег. Мы сёння чуем у Евангеліі, Пан Езус кажа: «Ідзіце за мной, я вас клічу, наследуйте мяне». Наследовать Иисуса Христа это не значит отказать ему: так, Пане, я за тобой иду, але сам побегу туды, куда мне хочется. Наследовать это значит: идите моими слядами, повторяйте за мной то, что я чиню. Более сегодня Пан Иисус скажет: наследуйте, берите крыш свой штоденный, идите за мной. Кане, до этого сегодня Бог каждого из нас запрошает, захлопшивает, проклинает нам эту правду. Что, так як сьогодні святий Якуб каже в другім читанні, що віра – це не тільки слово. Бо можемо казати, і не раз, і говоримо, сьогодні скажемо, будемо визнавати нашу віру. Віру в Бога і Царя Всемогутнього. І коли наша віра буде визнаватися тільки 2 рази, чи там раз у тиждень на імші святой, а більше від понеділка до суботи ніяк вона не буде проявлятися, ця віра, то тоді Jakub mає, rację, mає правду. Мертва это наша вера. Bo jeszcze nie кажу, wasza wiera mає проявляться, вы маете вызнавать ее про штоденные учинки, про ваши выборы, про слова, учинки, які чините, як вираз нашей веры. Czy nasza wiera живая, czy ona дійсна, czy ona конкретно проявляется, и czy эту веру odczuwaють інші. Że Bóg nie покидає нас самих. Сьогодні, і знову ж, перше читання про Ісая каже: Бог відкрив мені вуха. Это та правда про кожного з нас, о том, что Бог до нас промовляє. Что летом, коли мы выезжали у Полонечку с детками, я потом, когда с доезда бывали, аккурат трапил, коли были споборництва на команды, там были поделены, и одно з завдань было вельми такое, думаю, красномовне, яке показує повну правду одночного чоловіка з Богом. Треба було у пари. Одному закривали очі, зав'язували, був лабіринт, а другий казав йому: іди вперед 2 кроки, пізніше управо, поверни, улево, розвернися. І треба цей лабіринт було пройти. Дітки справлялися, бо довіряли цьому чоловіку, цьому другому, і йшли за цим голосом, і доходили до мети. Знаєте, щось подобне є так направду у наших відносинах з Паном Богом. Może my chcemy czasami i każą, i все наше życie, ale кричить: Panie Boże, ja Ciebie nie widzę, mnie ciemno, mnie nie baczno, ale on po prostu mówi, że Ty czujesz mój głos, nie bój się, dowieraj mnie i idź, ja Ciebie pokieruję, słuchajcie mnie, słuchaj moich słów, słuchaj to, co do Ciebie mówię, i idź, Ty dojdziesz, bądź upewniony, nie сумнівайся w tym, bo kiedy Ty idziesz tak, to это твой шлях, який доведе тебе до мети.
Тільки потребуєш довіритися, потребуєш такий крок зробити. Від того довіру. Пане, просим доброго Бога о дар открытых серцев. А то, как мы умели почуть то, что Бог до нас говорит, как мы не боялись идти за этим голосом. Бо это то, что доведе нас до реального избавления. И выполнение того, что Бог нам говорит, почувши, это и будет молитва. И нам может быть усім нашим життям. Ми керує до Бога наша. Кожні просьби, подяки, прославлення. Отказ чуємо, що Бог до нас говорить, що натхняє наше серце. І тоді справді наше життя буде молитва і буде приємно голос. Амінь. Просим Иисуса Христа быть милосердным для этих детей, для их батьков, хрестных и усіх охрещенных. Молимся, как с воды и Духа Святого, эти дети отродились до життя вечного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они стали живыми членами Твоего Святого Костола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они могли слухать Твое Святое Евангелие, заховывать их, быть его святками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они с радостью могли удельничать у Твоей охвярной гостини. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они любили Бога и ближнего, как Ты научил нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как наученные словами и прикладом христиана, они возрастали у святости и мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как все учники, завсёды заховывали единство веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, Отец и Мати Божией, у вирішенні складаної життєвої ситуації. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мати Божия, Молися за нас. святый Яне Хрестителю, Молися за нас. святый Езефия, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. все святые Божия, Молися за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет Своего Сына, как Он отхилил от нас мог сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного от темры, перенес у чудовное володарство Твоего святла. Покорно молим Тебя, как Ты, вызволивших это дитя першородного от греху, учинили в святыне Твоей величи, место пребывания Духа Святого. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай обороняйте дом Христа Збавця, і живі і володарись на віки вічні. Аминь. Нехай обороняйте дом Христа Збавця, живі і володарись на віки вічні. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог усемогутный одарил этих детей новым життем с воды и Духа Святого. Простойницу этой освяченной воды спасли ласку духовного отраджения Твоим слугам, Дарьи, Максимилиану, Михалу, яких у веры Костелу Ты покликал до хросту, как они имели и життя вечное. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Дорогие батьки хрестные, про сакрамент хросту, принесены вами дети, отримають як дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати їх у вірі, так, щоб це боске життя було заховане від зарази греху і могло неспинно узрастати у ваших дітей. Коли ж ви керовані вашою вірою, готові прийняти на себе цей обов'язок, то узгадуючи свій власний хрост, отречитесь від греху і визнайте віру в Ісуса Христа. Бо це віра Костюла, який приймає хрост ваші діти. Ті виракаєтеся греху, щоб жити у свободі дітей Божих. Ті виракаєтеся всього, що веде до зла, щоб грех не панував над вами. Ті виракаєтеся сатани, головної причини грехов. Питаюся всіх вас, ті вірите в Бога Отця Всемогутнього Створителя неба і землі.
Czy wierzycie w Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Dziewy Maryi, zamучеnego i pochowanego, jaki u was cross pomierły i siedzieć prawa ruczajca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół katolicki, jedna święty, odpuszczenie grzechów, воскрешение ciała i życie wieczne? Это наша вера. Это вера Kościoła, wyznawacie na żonach, w Jezusie Chryście, Pan naszym. Czy хочете вы, когда я приняла просто веры Kościoła, jak мы się razem только что с вами вызнали? Дарья, я тебе хрещу во имя Отца и Сына и Духа Святого. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому, як було сподвіку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Чи хочете вы, как Максимилиан Михаил, хранял просто веры Костола, как мы только что признали? Максимилиан Михаил, я тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Слава Отцу и Сыну І Духу Святому, як було сподвіку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив на вас від греху і одрадив з води і Духа Святого сам на масштабах Христом славлення, как вы долучены до его народа, пребывали у Христе, Святору, Пророку и Володару, на життя вечное. Аминь. Дорогие дети, вы стали новым створением и проновися в Христа. Нехай гэта белое оденье будет для вас знаком годности детей Божьих. З допомогою слова і прикладу близьких не дітей, не забруджене у життя вічне. Амінь. Возьмите свечки разом, батьки и крестные. Приймите святло Христа. Вам, батьки и хрестные, доверяется підтримати це святло, щоб ваше дитя, світлене Христом, завжди поводило себе як дитя святла. І триваючи у віри, могли вийти на зустріч приходити у Пану, разом со святими у небі. Амінь. 108. За
молитесь. И сестры, как мою и вашу офиару принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, выслухай наши просьбы и прими дары, якие мы Тебе складаем. Как то, что каждый из нас охверовал Тебе на хвалу, служило усим на избавление. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серцем. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Zabrody godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, jak my zawsiody i wszędzie Tobie składali podziaku. Panie Święty Ojcze Wszechmogutny, Wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego. Bo i On z litości do grzesznego człowiectwa narodził się z Panny Maryi. Про свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное життя. Тому за анёлами и арханёлами, за усіми святыми, мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Święty, krynicą wszelakej świętości. Temu jedna się z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i spasał na apostoła Ducha Świętego. Przez Chrysta prosim Ciebie, Wszechmogutny Boże. Oświęcimy dary rasoju Ducha Twojego, aby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękę Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący. Bierzcie i jeszcie z tego wsi, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każący: bierzcie i pijcie z jego księży, bo to jest kielich krwi mojej nowego wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dziele odpuszczenia grzechów. Wy to czynicie na moją pamięć. Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иезу, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учить нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiany po всем świecie, doskonale Jego любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов сестер naszych, je посули надей на воскрешение и про всіх, кто Твоей ласce doszел z tego świata i dozwolił ubaczyć światło обличия Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad всеми нами, как мы заслужили уделу житті вічного і єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым Абраамиком, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які з продвіку подавалися Тобі.
как с ними мы хвалили и прославляли Тебя, Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcu Всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз все веки вечные. Святые хрещенные дети будут называть Пана Бога своим Отцом. Тому от их имя молимся так, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Упокоить наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху, захованы до всякого неспокойно. Czekali wspomnienie nieszczęśliwej nadziei, projekcie Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарить вам супокойную едность. Ty żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Передайте ближнему знак спокоя. Woź baranek Boży, woź той, kto bierze na siebie grzechy światu. Szczęśliwy, покликаны на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а Ты скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Jaka kosztowna Twoja miłosierność, Boża. Syny człowiecze chowаются u cieniu крылов Twoich. Номер 22.
Просим Тебе, милосердный Боже, нехай моц небесного дару наполнить нашу душу и тело, как нами завсёды кіравала Твоя ласка, а не наша схильность до злого. Праз Христа Пана нашего. Присядьте, ласка, еще послухайте душпастерских объявов на 24-ту неділю. Звичайно, на початку ще усім вам дякую за супорну сьогоднішню молитву. Дякуємо тим, хто вчора прибирав нашу капличку, за складене керування і всілякі оказану допомогу. Особливий спосіб дякуємо за ахвяри, які складаються на будову нашого костьола. Вже некілька слов, так само відносно тих, що тут відбуваються. Ну, напевно, пам'ятайте, що у верхнюю неделю пальмовую мы распочали такую акцию «Продаем метры квадратные». Тогда мы вылечили, что нам треба 2000 квадратных метров, так как побудовать стены нашего костюма. Акция открывая. Коли кто пытается, чи еще можно, то можно. Покуль что у нас есть 175-6 метров квадратных. Так что еще 10% нема, есть куда имкнуться. Коли кто-то из знакомых хотел бы, кто-то учиться, есть такая возможность у нас. Это что дотычить. Другая справа, просьба об молитве, так само, напомню память, что в минулом году так само мы писали проект «Уреноватец». В конце концов дошла корейка и до нас, и у Костричника, под конец Костричника, получилось рассказать уже беспосредственно нашу справу, это наш проект. Теперь я еще с ними контактовался, расповел, что мы там забили, что плануем, и что. И 10:25 здається Костричника, виявилось эта нарада, тому до этого часу просил был особливый способ молитвы в этой танце, как позитивно для нас была разгледжена эта справа, и мы отримали эту допомогу, то она вельми нам потрібна, так як там худше это все відбувалося. Ну а за этот час, покуль так власними силами, то, что мы там можем зробити, то это редко было перенесены кабель в этой силовой, и шел вдруг нам мешал далее практиковать тут стройплощадку, и уже этот кабель переключили, и уже 90% здесь спланировали так само нашу эту стройплощадку. Теперь замовлены материалы, так само на канализацию, на ремонтку, то еще то, что у земли треба забить, треба это закопать, и, ну, и скажем, уже до этого не вертаться, то, что треба просто по Корее забить. Ну и в ближайший час, ну, это до конца еще перекрытие, это заведение, маю надеюсь, что распочнем уже спродать это первые такие стены, первый этаж наших стен, тут душпастерского центра, так сказать, был на початку будем пробовать выбудовать, покуль властными силами оточением душпастерский центр, czyli там классы, где будет место споткания, то, что так наибольше потребно и то,
czego nam nie chapuje tak naprawdę, jak to rozwijać, tak samo i dzienniczeć, no a kiedy się dobre będzie i będzie nas patrywać, to w pryncypie możemy od razu tak samo i sprawy kościoła tam płaciamy dalej. Tam no już takie sprawy, czyli malicie się, zbierajcie, nabywajcie metry kwadratne, передавайте innym. Tak samo przypominają dzietek, jakie tak samo u Palmu w niedzielę wzięli skarbonki i wyruszyli zbierać na pół metra kwadratne, już niektóre dali. W tej niedzielę my jeszcze nie rozdrukowali, ale już przygotowane dla was tak samo osobne certyfikaty i imienne, i my nam dadzimy wam. A kto jeszcze zbieraje, chłopcze zbierajcie i przynoście. Tak, jak musimy takiego certyfikatu. Niech nadrukuję każdemu, kto zbiera. Гэта што датычыць будовы. А на гэтым тыдні ў літургіі мы успамінаем у чацвер 20 верасня ўспамін святога Андрэя і Паўла, мучанікаў карыянскіх і кітайскіх. У пятніцу 21 верасня свята святога Мацвея, апостола і евангеліста. Так само просім яшчэ раз дзяцей і бацькоў пазнаюцца з раскладам катэхезы, бо ўжо катэхеза ідзе, а не ўсе прыходзяць. Калі ёсць якісь прычыны канкрэтныя, што не захварэлі, штосьці яшчэ там выехалі, так далее, нас напішыце групы, створаныя групы катэхетычныя, і тады ўжо чы сёстры, чы катэхеткі нашы ведаюць дакладна, што дзіця проста не, што не ведаеце, калі трэба прыйсці, альбо не хочаце, толькі што проста не атрымоўваецца вам, і тады не будзем вам тэлефанаваць і там прыпамінацца. В іншым выпадку мы будзем як пашукаць, дзе-то не загубіліся. Таму, калі ласка, яшчэ хто яшчэ не ведае, калі катэхеза, калі заняткі, jeszcze chcę rozchłapać всюди, na dość objawał, na kostole nasz staroncy, na naszym sajcie, że parafii всюди można to znaleźć. Zapraszam nowych kandydatów do liturgicznej służby ołtara. Сегодня na tej świętej mszy ich более, czym zawsze zazwyczaj chodzić na dziesiętryce, na inne mszy. Сегодня nie poświadczyli się ze swojego informacyjnego takiego spotkania, zustreczy, ugatowali tak było się. Na weekendy tam wyjechali, uczyli się. Razem bawili czas. No i wczoraj, kiedy było takie zastrecze wieczorem, kiedy my pytali się o tym, jakie przyczyny, czemu one chcą być ministrantami, czemu one chcą być lektorami, służyć, pomagać nam, to nieraz było takie, że chcą po prostu stać świętarami. Niedawno, kiedy my zapytali się, сколько tam chcą seminary wejść, to 1/3 to na pewno nie choć завтра gotowi byli iść. Гэта добрый знак, аднак гэта знак так само для нас усіх парафіянаў, бацькоў, тому што павінны маліцца аб тое, каб гэты такі дзіцячы запал, гэта прагненне быць з Богом, з Ісусом Христом не згінуў дзесьці па дарозе, але каб гэта ненеслі, каб развілі. І вось тое гэта прагненне каб было. Вы часамі ведаеце, мы молімся аб пакліканнях, але не дай Божа толькі з маёй сям'і. Каб мой сын не пайшоў, чи гэта, чи мой внук. Pan Bóg rozbierający, po prostu modlimy się i prosimy, żeby i z naszych семьев, na przykład moja babuля все życie молила się o to, jak ktoś jeszcze z naszej семьи był, nie konkretnie, że za mnie, ale jak ktoś z naszej семьи był, no, wymolila, inaczej to nie nazwiesz. I tak samo to dotyczyć i naszych życia, po prostu. Tylko darem modlitwy możemy zachować te natchnienie, to pragnienie tych dzieciak, teraz tak samo pamiętajcie, no a za to ja, kiedy kto chciałby jeszcze sprawców dołączyć, jest taka nawczyność, bo jeszcze zborek nie było takich, może Władimir na pewno tam przyjemne dwoich zapisała się, to jeszcze będzie to dodatkowo. Właśnie, co jeszcze trzeba było, kto chciałby jeszcze śpiewać, można jeszcze u nas тут chory dzieciaczy, młodzieży, nie starszych dzieci, 4 młodzieży i dorosłych. Тому kto jak siebie odczuwaje, to jak może, kiedy łaska u każdej można się dołączać, jest taka na początek wierzchniej stwarają się te nowe nasze wspólności i tak tutaj ich rozwijamy, tę łaskę zapraszają. No zdaється, się te wiary winczuję naszych ziemniach chryszczonych dzieciach, winczuję baćków i chorosnych. Z tej ważnej nadziei pamiętajcie, że to taki początek w ich życiu, w waszym życiu, pochryścić to lekka sprawa. Wychować u wiery, to nasz mato, że cerzej. Ja lubię lekko, kiedy sami będziecie z Bogiem, kiedy one będą czerpać przykład z waszych życia, to starajcie się dla swoich dzieci takich przykładach, jak Boże błogosławienie uzmacnia każdego z was. Dobrej jeszcze niedzieli, no i smacznego obiedu. Bye.
з вами. Бог давца життя і любові, які серце кожної маті відкриває для її дитяті. Нехай гляне на маті гэтых охрещених дітей і благословить їх. Каб так, як дякують за отримане потомство, яны радовалися так само любові своїх дітей, їх розвиттю і цнота. Бог криниця і приклад усялякого айцовства, нехай у своїй добрині завсюди допомагає так само батькам гэтых дітей. І каб яны прикладом свого життя вели дітей до сталості в християнськім житті. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне усіх собраних тут разом, близьких і сябров, нехай оборонить їх від зла і щодро одорить супокоєм. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастора злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас благодушнують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 187.